bertentangan dengan ajaran KWI ketika kita setiap bulan menyelamati seperti memberi sesajen atau jenang sengkolo atau dengan puasa itu. Kalau kalimatnya nyelameti itu kurang tepat. Karena kita lahir itu sebenarnya sudah selamat. Apakah yang disebut ajaran Nyai Amung Kaki Amung? Ajaran Nyai Amung Kaki Amung itu mempelajari tentang diri kita yang didasari dari pengetahuan tentang Kadang Marmarti, Kakang Kawah, Adharari, Ponang Gede. Sebelum mempelajari itu, kita dianjurkan untuk mengetahui tentang apa arti sedulur, apa arti kadang, apa arti adi, apa arti kakang. Sebab nanti di atas pengetahuan Kadang Marmarti, Kakang Kawah, Adharari itu, kita akan mengetahui mana yang disebut kadang, mana yang disebut adi, mana yang disebut kakang, mana yang disebut sedulur. Sebab apa-apa yang ada di diri kita yang menumpang itu sedulur kita semua. Seperti halnya kita ketemu sama orang-orang, makhluk-makhluk yang ini sedulur kita semua, bukan musuh. Sebenarnya kayak begitu. Nah, orang yang bisa disebut manusia itu kalau sudah menguasai Kadang Marmarti, Kakang Kawah, Adharari, Ponang Gede itu. Nah, sebab di situ tersimpan anasir. Dari anasir tanah, anasir angin, api, dan lain-lain. Itu disebut di dalam keempat itu mengandung rahasia energi tersendiri yang harus dibangkitkan. Makanya ajaran Nyai Amung Kaki Amung itu kita harus bisa menghidupkan keempat itu dulu. Sebab modal dasar kita modal kita itu untuk menjalani kehidupan itu raga jasmani ini. Nah, itu kalau menggunakan Nyai Amung Kaki Amung. Kalau kita menggunakan di ajaran Gusti, kita bisa disebut bergelar manusia kalau kita bisa menguasai Ponco Indro dan Astendrio. Intinya seperti halnya bisa menguasai piranti yang ada di dalam diri kita dan piranti yang ada di luar. Nah, piranti yang ada di luar atau piranti yang ada di dalam itu ada dua. Semuanya mempunyai anggota sendiri-sendiri. Nah, yang di luar itu disebut Ponco Indro, yang di dalam itu disebut Astendrio. Itu kalau menggunakan tuntunan ajaran Gusti. Nah, tuntunan ajaran Gusti itu bersifat dasar mematikan. Yang disebut mematikan ini bukan mati jasadnya, tetapi mengetahui tempatnya. Makanya dununge pati itu di piranti. Piranti itu agar bisa dimatikan. Sebab apa? Kalau tidak dimatikan akan teraliri dari doyo-doyonya yang numpang. Yang dimaksud numpang itu ada doyo dari rasa sejati itu akan tumbuh mengaliri menguasai jasmani kita. Nah, sebab yang harus kita tumbuhkan itu bukan rasa sejati atau rasa itu, melainkan kita bangkitkan kesadaran kita itu. Kalau kita menggunakan tuntunan ajaran apa? Pangeran, kita harus mengetahui pergerakan dan berputar, sebab kinerja bumi itu berputar dan bergerak. Apa yang bergerak di dalam diri kita, apa yang berputar di dalam diri kita, itu baru benar. Kalau menggunakan ajaran sastra Cekawadiningrat, itu kita harus mengetahui ingsun siro, ingsun aku. Sebab ingsun siro udu ingsun aku udu ingsun. Kalau kita menggunakan ajaran Sangkanparan harus bisa mengartikan nafas dan detak jantung. Itu baru bisa disebut manusia. Tergantung kita mau milih yang mana tuntunan ajarannya. Intinya sama, bisa disebut manusia itu bisa menguasai dan memiliki energi itu. Nah, itu modal dasar kita di dalam
hidup untuk menjalani kehidupan ini. Untuk bisa menjadi dewa pun harus bisa menguasai yang dasar tadi. Kalau tidak menguasai dasar, tidak bakalan jadi. Sebab modal dasar kita itu semua. Sedangkan di ajaran Jawa itu kan setiap bulan kelahiran itu kan mesti ada selamatan, Sebenarnya apa, tidak ada. nyelamati dulur itu. Nah, Bagaimana itu? sebenarnya itu kita suruh diamong-amongi. Apakah bertentangan dengan ajaran KWI ketika kita setiap bulan menyelamati seperti memberi sesajen atau jenang sengkolo atau dengan puasa itu bagaimana? Lah iya. Tepatnya itu dalam kelahiran kita itu kita ngilingi dengan tirakat seperti melek. Puasa. Karena kalau kalimatnya nyelameti itu kurang tepat. Padha karo Karena ngapesno. kita lahir itu sebenarnya sudah selamat. Selamat. Sudah selamat kita lahir. Tidak perlu diselamati karena kita itu sudah anugerah itu gitu loh. Jadi yang perlu kita dalami di situ ditirakati, dimelei, Puasa. nah dipuasai bisa. Yang jelas itu kita memper diri kita sendiri lah. Kita Bagaimana memperluas- tuntunan puasa menurut KWI? Sebenarnya puasa itu Tujuan. kan Tujuan, momong ya. rogonya Ya. sendiri, kemampuan raga jasmaninya sendiri itu bagaimana, mampu atau tidak. Jadi lebih ke membaca raga itu mas. Jadi hasil dari puasa ini tujuannya apa, saya kalau puasa menghasilkan apa, terus koneksi dalam apa jasmani kita itu seperti apa itu dibaca itu sebenarnya. Jadi di sini itu lebih detail ke kasunyatannya gitu, ke kasunyatannya. Jadi bukan di klinik supaya ini, bukan itu. Membaca di saat kita lapar itu apa yang terjadi gitu. Tujuan kita puasa itu mau membangun energi apa? Nah, itu Tapi nanti tidak lebih- bertentangan ya dengan Tidak. bertentangan. Yang penting kita tepat gitu. Nah. Yang penting Jangan kita salah tujuannya tujuan. itu Niat, salah niat. Sebenarnya tidak ada yang ditentang, tidak ada. Yang penting kita tahu saya puasa ini tujuan. Restui kami dengan berkat dan berkat-Mu. Bumi berkahi kami. kembali ke kandang masing-masing bersama Mas Pur, Kang Restu dan Bapak Samyono. Sampai ketemu di pertemuan-pertemuan selanjutnya. Rahayu. Silame gabus putih, memandang